Михаил Джавахишвили, Джахос Хизнеби. Чемпис Уагресат Мишнелован и Дамов Друглат Залиан Сахварели на Цармоеби. Сами веджи Роца Мемас Миубрунди Срулия Дахали Пластеби Агмовачи. Асем Гониаром Маззе Пикри Миси Анализи Ам на Цармоеби. Гаутавебла Чейдлеб. Меди Максром Миардавчеби Еулабда Чемтан эртат ძალიან ბევრი ადამიანი დაუჭერ სამწელ ფარს. ჯაყოს ხიზნები. მიხეილ ჯავახიშვილი. მიეციხმა, თუ გინდა შენი წიგნი იყოს პირველზე.